Bismillahirrahmanirrahim. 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 Faslun. Idza tallaqa zaujatahu talaqan raj'iyyan tsumma wati'aha fil iddati wajabat 'alaiha iddatun bil wat'i, li'annahu wat'un fin nikahi fatasyabbasa fahuwa kawat'is syubhati. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain, amin. Faslun, idza tallaqa zaujatahu, lamun manalak ia seseorang akan bininya, talak, talak raj'i, talak satu kah atau talak dua. Summa wati'aha fil iddati, kemudian diwataknya pada iddah. Jadi dalam keadaan iddah diwatak. Nah, jadi lamun urang talak satu atau talak dua, nah, lamun handak bulik tu musti bapadah lawan bini, aku bulik, artinya aku kembali lawan ikam. Kada mau langsung umpamanya bulik lalu diwatak. Nah, ini, nah, ini kisahnya ini tuh. Lalu diwataknya, nah, kadada orang, kadada rujuk, kadada lagi. Nah, diwataknya fil iddati, dalam keadaan iddah. Walaupun dalam keadaan iddah kada boleh mawatak, kada rujuk dulu. Jadi itu wajabat alaiha, wajiblah atasnya iddatun bil wat'i. Nah, iddah dengan sebabnya wata tadi. Jadi iddah wata ini. Nah, wajib. Jadi takumpul. Pertama tadi iddah talak, nang kedua iddah dengan diwata. Pertama adalah iddah dengan sebab ditalak. Nang kedua jadi iddah dengan diwata. Nah, jadi itu takumpul itu artinya dua iddah. Nah, li'annahu wat'un, karena bahwasanya mawata, fi nikahin, pada nikah, qad tasya'asa, nang sudah kusut, nang sudah, nah, karena ditalak tadi. Ini tasya'asa tadinya, ya, kusut tadi maknanya. Kusut, fahuwa kawat'is syubhati, maka sama lawan wata syubhat. Jadi harus iddah. Fa in kanat minha, maka jikalau adalah ia, fa in kanat, maka jikalau adalah si bini-bini tadi, min dzawatil aqra, artinya bini-bini itu iddahnya iddah aqra. Artinya kada bunting, kadanya, kada napa, kada nang, kada bisa iddah, artinya bisa inya. Nah, kada bisa apa, kada bisa haid, kada, inya bisa haid inya. Nah, iddah aqra artinya, karena mun haid aqra itu tiga kali suci. Nah, au min dzawatil asyhur, nah, asyhur atau inya bini-bini itu daripada orang nang mempunyai syuhur, artinya bini-bini itu kada bisa haid. Nah, atau kalantaran bini-bininya lagi karanak, jadi bisa haid. Nah, lazimlah akan dia bini-bini ini an tasta'nifal iddah, memulainya iddah. Jadi mulai inya mawatak tadi adalah mulai di situ iddahnya. Nah, iddah. Wa tadkhulu fihi baqiyatu min iddati talak. Dan fiha itu. Wa tadkhulu, dan masuklah, fiha, pada idah tadi, idah wata nang tertinggal daripada idah talak. Ya. Nah, idah talak masih ada lagi. Umpamanya orang baidah itu tadi, dia tu usulnya lah 3 bulan. Nah, sebulan sudah, ya, imbah ditalaknya sebulannya sudah perjalanan, lalu diwataknya. Nah, ya. Jadi berarti kan munnya sebulan tu 2 bulan lagi idah tu talak. Nah, limbah itu diwataknya, lalu idah talak ni masuk kepada idahnya, idah wata tadi. Nah, jadi kumpul situ dua idah. Berarti amun berjalan 2 bulan lagi tu berarti habis idah talak. Diterusakan lagi dengan idah wata tadi. Ini mun umpamanya zawatul usur urang tadi. Bini-bini tadi. Amunnya zawatul aqra ya itu jua. Ini sudah perjalanan sebulan, artinya dua kali ya, Mas. Sekali aqra sudah kan idah talak, berarti kan 2 bulan lagi. Nah, dan 2 bulan itu termasuk kepada idahnya idah wata ini. Nah, sidin makanan tertinggal, dan tertinggal daripada idah talak. Tinggal punya sebulan atau 2 bulan, termasuk li annahuma, karena bahwasanya keduanya, idah tadi, idah wata dan idah talak itu min wahidin, daripada seseorang. Ada dua orang, ada seseorang. Jadi, lah, jadi daripada seseorang. Jadi idah talaknya kan sudah orang. Idah apa, idah watanya ya orang itu jua. Artinya itu si laki-lakinya. Walahu, dan boleh bagi si laki-laki tadi, an yuraji'aha, bahwa inya rujuk, fil baqiyati, dan nang tertinggal. Jadi nang tertinggal daripada idah talak tadi. Nah, tertinggal lagi. Nah, jadi berapa ni sebulan lagi? Dimasukkan tadi kepada idah wata. Nah, dalam sebulan itu inya boleh rujuk. Li anna, karena bahwasanya inya nang tertinggal tu min iddati talak. Ya. Jadi boleh mah. Jadi boleh inya rujuk. Jadi kenapa jadi sebabnya boleh rujuk pada nang tertinggalnya? Karena itu adalah idah talak. Ya, terus. فإذا مضت البقية لم يجز أن يراجعها لأنها في عدة وطء شبهة، وإن حملت من الوطء صار في عدة الوطء حتى تضع. وهل تدخل فيها بقية عدة الطلاق؟ فيه وجهان، أحدهما تدخل لأنهما لواحد فدخلت إحداهما في الأخرى كما لو كانتا بالأقراء، والثاني لا تدخل لأنهما جنسان فلم تدخل إحداهما في الأخرى. Nah, jadi lamun habis, ada tanya liwat sudah habis sudah. Idah nang tertinggal ya, nang sebulan tu habis sudah. Kada dirujuk, lam yajuz, kada boleh lagi. Nya, oh, tertinggal lagi kan. Nah, kita tinggal sebulan lagi, idah talak nih. Nah, tu boleh tadi. Habis nang sebulan itu, kan berarti tertinggal lagi idah wata. Nah, tertinggal lagi idah, kada boleh rujuk. Lam yajuz an yarji'aha, kada boleh inya rujuk, habis sudah idah talak tadi, ha, habis. Nah, li'anna fi iddati wat'i subhatin, karena inya pada idah subhat, wata subhat ngarannya. Ya. Nah, jadi harus itu lamun bulik lawan bini harus rujuk, jangan kada bapadah, ada harus bapadah, aku rujuk. Kalau bininya kada bapadah, ya nang kaya ini akhirnya. Hah? Tak ada jua tak jadi. Nah, li'anna fi iddati subhatin, kada boleh inya rujuk pada idah yang wata tadi. Kada boleh, kada boleh rujuk. Nah, kada boleh, ya, kada boleh rujuk. Jadi, amunnya rujuk, handak rujuk tu lah, banikah saja pulang sudah. Karena habis sudah idahnya. Nah, kada boleh rujuk. Artinya rujuk di sini kada banikahan, langsung lah rujuk. Nah, jadi lamun umpamanya handak rujuk, paksa banikah pulang bahasa, karena sudah habis iddah. Nah, lamunnya bunting, nah, bunting si bini tadi min wat'i daripada diwatanya, kan limbah ditalak tadi, nah, dalam keadaan iddah, diwatanya, lalu diwata tadi, lalu bunting. Nah, ya, bunting jua inam, alat jikalau bunting bini ini bil wat'i dengan sebab diwata tadi, sarat jadi jadilah bini itu fi iddatil wat'i, maka adalah ia pada iddah wata hatta tada'a hingga melahirkan. Jadi terus habis. Nah, penting. Jadi iddahnya iddah wata. Ya lah habis kena anu beranak. Nah, kan, maka adalah habis lah, habis iddah diwata tadi. Artinya di sini artinya boleh, artinya si bini-bini itu kan kawin. Jadi iddah wata ini kada boleh dulu, artinya dalam iddah wata kada boleh si bini itu kawin, habisakan iddah dulu. Dan laki-laki kada boleh rujuk amun inya dalam keadaan iddah wata. Nah, kada boleh rujuk, nang bini-bini kada boleh kawin. Nah, ya kan, lamun inya masih ada lagi iddah wata tadi. Nang laki-laki kada boleh rujuk. Amun handak rujuk ka banikah ulang. Hatta tada'a hingga melahirkan, habis hanyar iddah wata tadi lamunnya melahirkan. Nah, wa hal tadkhulu fiha sidin baqiyatu iddatu talaq. Nah, adakah masuk padanya, pada iddah wata tadi? Karena iddah wata di sini adalah melahirkan. Nah, adakah masuk padanya nang tertinggal daripada iddah talak? Fihi wajhani. Jadi nang bini-bini tadi bunting, buntingnya tadi napa? Lah dengan sebab diwata dalam keadaan baiddah. Nah, ya, kan dalam keadaan baiddah, nah, diwatanya lalu bunting, buntingnya itu, Pak, dengan sebab diwata nang dalam keadaan baiddah tadi. Nah, sini adakah masuk padanya nang tertinggal daripada nang tadkhulu fiha baqiyatu apa, baqiyatu iddatu talaq, fihi wajhani ahaduhuma tadkhulu masuk. Jadi masuk iddah talak kepada iddah wata, li'annahuma, karena keduanya iddah talak dan iddah wata liwahidin, urang saikung haja nang manggawi. Fadakhalat ihdahuma, maka masuklah salah satu keduanya fil ukhra, pada nang sabutingnya, pada iddah nang sabutingnya, yaitu adalah iddah wata. Nah, ini. Kama law kanata bil aqra, dan seperti kalau adalah keduanya, dua iddah tadi, iddah aqra keduanya. Ciri kan adalah iddah talak lah adalah, dan iddah apa? Iddah wata. Iddah watanya apa? Dengan bunting, dengan melahirkan. Nah, sama aja banyak kedua-duanya, iddahnya iddah aqra. Nah, berarti misal di atas tadi. Nah, kada iddah napa, kada iddah wata nih, artinya kada apa? Iddah wada, melahirkan. Tapi wasani, dan kedua, wajah nang kedua, la tadkhulu, lah. Nah, wajah itu biasanya kalau wajah itu asar lah. Kalau kaul itu adalah imam, ya, bedaannya lah. Nah, wasani, dan nang kedua, jar sidin daripada wajah tadi, la tadkhulu, kada masuk. Jadi iddah talak kada masuk kepada iddah wata. Karena iddah wata tadi dengan melahirkan. Nah, kalau iddah watanya dengan apa, aqra tu masuk tadi sudah. Jadi wasani la tadkhulu, dan wajah nang kedua la tadkhulu, kada masuk iddah talak tadi kepada iddahnya iddah wata, li'annahuma, karena bahwasanya keduanya jinsani, dua jenis. Nah, iddah talak umpamanya aqra, iddahnya wata tadi adalah wada. Nah, melahirkan. Jadi belain jenis boleh. Kalau keduanya aqra itu sama tadi sudah boleh aja. Nah, lain jenis ngarannya. Li'annahuma, karena bahwasanya jinsani, dua jenis keduanya. Fala tadkhulu ihdahuma, kada masuk salah satu keduanya, fil ukhra, karena belain jenis. Nah, jadi amunnya akrab semuaan tadi boleh sudah. Nah, fa in qulna, lamun kita katakan di sini, napa, yatadakhalani, umpat nang ka wajah nang pertama tadi. Jar wajah nang pertama masuk. Nah, kita katakan jadi umpat, umpat, kita umpat nih. Wajah nang pertama artinya masuk. Kanat fil iddataini, maka adalah ia pada dua iddah ngarannya. Nah, jadi iddah talak dan iddah wata, iddah wata sama kaduduanya tadi kanat adalah ia, ia si bini-bini tadi fil iddataini pada dua iddah illa an tada'a sampai inya melahirakan. Jadi sampai melahirakan. Ini dulu iddah. Li annal hamla, karena dimasukakan sudah iddah talak kepada iddah wata tadi dengan bunting tadi lah. Li annal hamla la yataba'adu, karena bahwasanya bunting kada dibagi-bagi. Bunting tu satu, kada bawa taba'adu. Walahu, dan boleh bagi si laki-laki dia an yuraji'aha, bahwa inya rujuk akan dia ila an tada'a, sampai inya malahirakan, boleh. Jadi akan satu. Nah, boleh. Namanya nang kita umpat di sini nang masuk kepada, nah, sampai melahirakan. Walaupun sudah habis sudah jadi berita itu, sekalinya kok qara apa? Qara, qara lah. Ha, dua kali, tiga kali suci sudah habis umpamanya sudah. Balum aja melahirakan lagi. Nah, lamun kita umpat masukakan di sini tadi, boleh inya rujuk. Walahu, dan boleh bagi itu an yuraji'aha, bahwa inya rujuk lah ia akan dia bini ila an tada'a, sampai melahirakan. Li annahu, si annaha, si fi iddati talak, karena pada dalam iddah talak dimasukkan ke sana sudah iddah talaknya. Wa in qulna, lamun kita umpat memadahakan la yatadakhalu, la yatadakhalani, kada masuk, umpat wajah nang kadua, jadi yang kedua kada masuk karena dua jenis. Nah, umpat kita kaul itu, kaul nang kada masuk tadi. Nah, fa in lam tara daman, lamun inya kada melihat akan darah, dia kada melihat darah. Ya, ada mengatakan bahwasanya urang bunting itu bisa haid jua. Tapi nang biasanya kada mau haidnya. Karena jadi pemakan si bayi tadi, darah tadi dimakan oleh bayi. Nah, ini biasanya. Tapi ini umpamanya dahulu jurun ada, nah, bini-bini bunting haid. Nah, sidin fa in lam tara daman, lamunnya kada melihat darah, alal hamli, atas bunting, au ra'at, atau melihat jua inya darah, wa qulna, kita padahkan, annahu laisa bihaidin, ini lain haid ini. Nah, fa hiya mu'taddatun bil hamli an wad'i syubhati, dan ia adalah baiddah dengan bunting daripada iddah, daripada wata subhat, illa an tada'a, sampai inya melahirakan. Nah, sampai melahir. Jadi iddah apa? Nah, iddah wata jadilah. Nah, jadi inya baiddah, nah, dengan bunting daripada wata subhat sampai melahirkan. Fa in wada'at, lamunnya melahirakan, atammat iddat talak, maka adalah sempurna sudah iddah talak. Habis, melahirkan habis. Tapi walahu, dan baginya, an yuraji'a bi baqiyati, bi hadhil baqiyah. Boleh jar sidinnya ada rujuk pada ini nang tertinggal, lamun ada iddahnya, iddah talak lagi. Nah, boleh aja. Ini lamun kita pada kada bemasukakan, bemasuk-masukan. Nah, li anna fi iddat talak, karena bahwasanya dalam iddah talak. Nah, ya. Wa hal lahu an yuraji'aha qabla, bolehkah inya rujuk sebelum melahirakan? Nah, sebelum melahirkan bolehkah inya rujuk? Ini kada masuk-masukan tadi lah. Nah, benar-benar fihi wajhani ahaduhuma laisa lahu irja', kada boleh. Inya harus rujuk, baru melahirakan, habis sudah iddah talak kan habis sudah. Nah, iddah talak habis sudah. Ini kada bemasukakan, kada bemasuk-masukan. Nah, kan dimasukakan. Jadi iddah talak kan baru melahirakan lagi. Nah, di sini tadi boleh, sebelum melahirkan bolehkah? Nah, di sini kada boleh. Li'annahu fi iddati wat'i syubhati, karena bahwasanya adalah pada iddah wata' syubhat. Jadi masih tertinggal lagi iddah, iddah napa, iddah wata'. Nah, masih ada waktunya. Balum melahirakan lagi. Nah, balum melahirakan lagi, karena beda, balum melahirakan lagi. Jadi masih ada napa, iddah wata' syubhat. Masih ada. Cuma iddah talak habis, ini yang kada masuk-masukan. Kada boleh di sini wajah nang pertama. Wassani, nang kedua, wajah nang kedua, lahu an yarji'a, boleh inya rujukakan dia, li'anna lam takmul iddatut talak, karena bahwasanya kada sempurna lagi iddah talak. Nah, iddah talak belum sempurna. Jadi masih iddah ini masih ada rupanya iddah talak lagi. Nah. Terus, wa in ra'at, nah, maka jika melihat ad-dama alal hamli, tuh melihatnya darah, jadi urang bunting apa, haid bisa. Wa qulna annahu haidun, kita padahkan bahwasanya ini haid. Kanat iddatuha minal wat'i bil hamli, maka adalah iddahnya itu jadi dengan wata', dengan bunting. Itulah. Jadi iddah wata'nya, iddah apa? Iddah wata'nya dengan bunting. Walaupun kita bahwasanya ini haid. Wa iddatuha, nah, kanat iddatuha minal wat'i bil hamli, wa iddatuha minat talaq bil aqra. Dan iddahnya jar sidin daripada talak itu dengan aqra, allati, yang adalah alal hamli, atas bunting. Karena iddahnya, iddah talak itu dengan aqra, tiga kali suci tadi. Karena buntingnya tadi dengan sebab wata' syubhat. Nah, li'anna alaiha, nah, karena bahwasanya iddataini, dua iddah, ihdahuma bil aqra wal ukhra bil hamli. Nah, salah satunya jar sidin adalah dengan tiga kali suci dan nang sabutingnya dengan bunting. Nya bunting habis kena iddahnya. Fajaza, maka bolehlah an yajtami'a, bakumpul keduanya, iddah talak tadi lawan iddah wata'. Karena aqra dengan hamal adalah, terus, ya. فإذا مضت ثلاثة أقراء قبل وضع الحمل فقد انقضت عدة الطلاق، وإن وضعت قبل انقضاء الأقراء فقد انقضت عدة الوطء، وعليها إتمام عدة الطلاق. فإذا راجعها في بقية عدة الطلاق صحت الرجعة، وإن راجعها قبل الوطء. Nah, di sini. Nah. Nah, ini. Nah, lamun umpamanya habis sudah tiga kali suci. Jadi, karena iddah talak tadi dengan tiga kali suci sebelum melahirakan. Balumnya kan, balum melahirakan, lalu habis, maka sidin habis sudah tiga kali suci, maka habislah iddah talak habis. Dan lamunnya melahirakan pang sebelum habis, artinya aqra, iddah talak balum habis, nah, melahirakan. Faqad jar sidin inqadat iddatul wat'i, maka adalah habis iddah wata'. Wa alaiha, dan atasnya bini tadi, itmamu iddatit talak. Nah, balum lagi habis iddah talaknya, habis, balum habis, melahirakan. Nah, berarti iddah wata' habis, iddah talaknya kada habis sempurnakan. wa alaiha itmamu iddatit talaq. Fa idza raja'aha, nah, lamun bulik inya rujuk lawan qabla iddah, fi baqiyati iddati talaq, pada nang tatinggal di talak, sudah melahirakan sudah. Tapi iddah talak masih ada. Lalu inya rujuk ya, Pak. Nah, ya, hadisnya sahhat raj'atu. Maka sah rujuknya. Wa in raja'aha qablal wad'i, lamun inya rujuk sebelum melahirakan, fa fi sihhatir raj'ati, maka pada sahnya rujuk, wajhani, dua wajah, ala ma zakarna, atas barang nang kami sebutakan di atas tadi. Jadi wajah nang kedua, nang pertama laisa lahu yurja. Wajah nang ketiga, dua, bahwasanya rujuk boleh itu. Ala ma zakarna, atas wajah nang kami sebutakan sudah di atas. Itu wajah nang disebutakan yaitu laisa lahu ayyuraji'aha. Nang kedua boleh. Itulah wajah nang kedua boleh. Wa amma idza kanat qad habalat, maka apabila ia si bini-bini itu sungguhnya bunting minal wad'i qabla talak. Jadi sebelum ditalaknya inya wata lawan bininya, wata lawan, lalu bunting si bini-bini tadi. Nah, lalu ditalaknya. Nah, jadi sebelum ditalaknya, wata lawan si bini-bini itu lalu bunting. Imbah itu dalam keadaan bunting ditalaknya. Nah, sebelum ditalak adalah bunting. Kanat iddatu talak bil hamli, maka adalah jar sidin iddah talaknya dengan bunting, melahirakan habis sudah iddah talak. Wa iddatul wad'i bil aqra, dan iddah wata adalah dengan aqra. Ini bini-bininya bisa haid. Adalah bunting si bini-bini itu, tapi inya buntingnya itu dengan sebab wata sebelum ditalak. Berarti kan iddah talak itu adalah bunting. Dan iddah wata itu bil aqra, dengan aqra, dengan tiga kali suci. Fa in qulna inna iddatal aqra tadkhulu fi iddatil hamli. Nah, lamun kita padahakan iddah aqra tadi masuk kepada iddah hamal, hamal artinya iddah bunting, nah, iddah bunting, iddah talaknya itu buntingnya. Iddah talak. Kanat iddatuha minat talak wad'i bil hamli. Maka iddahnya sidin daripada talak dan diwata bil hamli, dengan bunting keduanya. Jadi iddah talaknya dengan hamal, iddah watanya dengan bunting keduanya. Keduanya iddah, ya, iddah talaknya itu dengan hamal, itulah iddah watanya dengan hamal jua sama. Nah, iddah talaknya dengan bunting, iddah watanya dengan bunting. Fa in wada'at, lamun malahirakan, ya, inqadatil iddatani, habis keduanya iddah sudah, jami'an, keduanya semuaan. Wa in qulna, lamun kita padahakan, la tadkhulu iddatul aqra fil hamli, nah, iddah wata kada boleh, kada masuk dengan hamal. Nah, karena iddah hamal tadi iddah wata, misalnya. Nah, iddah wata, iddah apa? Iddah wata tadi aqra, iddah hamal tadi napa buat? Nah, iddah talak. Nah, kada masuk. Jadi lamun kita padahakan kada masuk, fa in kanat, maka jikalau adalah bini-bini la tara, kada melihatnya, ad-dama, kadada, alal hamli, si bunting. Nah, kadada, nah, atau melihat jua, dan kita padahakan kada haid, lain ini haid. Fa inna iddatuha minat talak, maka adalah iddahnya daripada tanqadi, habis, biwad'il hamli, dengan melahirakan. Wa alaiha, dan atasnya, jar sidin. Nah, alaiha, dan atas ini, istinafu iddatil wad'i. Ini artinya buntingnya tadi lantaran diwata sebelum talak, jelas. Wa in kanat, lamun adalah ia bini, tara, melihat ia akan darah. Wa qulna, dan kita padahakan sidin anu haidun, itu termasuk haid. Fa in sabaqal wat'u, maka jika badahulu jar sidin melahirakan, inqadat iddatul ula, maka habislah iddah nang pertama. Wa alaiha, dan atasnya menyempurnakan iddah saniyah nang kedua. Nah, ini namanya gunting tadi lah. Nah, haid. Fa in sabaqa iddatul aqra, lamun tadahulu iddah aqra, habis iddah, inqadat iddatul wat'i, maka habis jadi adalah iddahnya wata, karena ada iddah aqra tadi dengan iddah nang diwatanya tadi. Nah, habis, dan habis dah iddah wata. Wala tanqadi, dan kada habis iddatul ula, jadi iddah ula yaitu nang pertama, yaitu iddah talak, illa bil wat'i, karena guntingnya tadi diwata sebuluman adalah ditalak itu. Guntingnya tadi dengan sebab diwata sebuluman talak. Jadi kadanya iddah talaknya kada habis lagi. Ya, sudah. فصل. إذا خالع امرأته بعد الدخول فله أن يتزوجها في العدة. وقال المزني لا يجوز كما لا يجوز لغيره، وهذا خطأ، لأن نكاح غيره يؤدي إلى اختلاط الأنساب ولا يوجد ذلك في نكاحه، وإن تزوجها انقطعت العدة. Nah, di sini namanya khulu. Khulu itu adalah bini-bini itu bayar. Jar laki-laki, ikam bayar nah sekian, ikam kutalak atau kukhulu ikam. Bayar bini-bininya. Nah, dibayar oleh bini, ditalak oleh laki. Itu dikhulu namanya. Nah, ada dikhulu lah. Idza khala'a imra'atahu, lamunnya makhulu ia akan bini-bininya, ba'dad dukhul, sesudah dukhul, jadi dinikahinya oleh si laki-laki tadi bini-bininya itu, nah, lalu didukhulnya, limbah didukhulnya, lalu dikhulunya si bini-bini tadi. Nah, atau disuruhnya bayar atau si bini-bininya minta apa? Minta talak, bayar si bini-bininya. Ada iwadnya. Nah, lalu imbah dikhulunya, berarti kan bilanya dikhulu itu kada boleh si laki-laki itu rujuk. Artinya rujuk dalam keadaan iddah. Nah, rujuk artinya kada benikahan lagi. Kada boleh. Nah, amunnya dikhulu, lain masalah talak. Lamun ditalak boleh inya rujuk, kada benikahan, lamun dalam keadaan iddah. Lamun inya dikhulu kada boleh rujuk. Kada benikahan, harus nikah baasa pulang. Namanya dikhulu. Nah, ya sidin sudah dikhulunya bini-bini tadi, berarti kan lain bininya sudah, bininya dikhulunya tu. Nah, tapi dalam keadaan iddah, bini-bini kada boleh kawin lagi, kada habis iddah. Nah, falahu, maka boleh baginya, bagi dikhulunya, nah, sudah dukhul, nah, ayyatazawwajaha bil iddah. Boleh inya kawini dalam keadaan itu iddah. Dalam keadaan iddah, bini-bini tadi boleh dikawininya oleh si laki-laki tadi, oleh lakinya jua nang, apa, nang khulu tadi. Qala al-Muzani, nah, Imam Muzani mengatakan, la yajuzu, kada boleh. Nah, ya, kada boleh si bini tadi, laki tadi mengawini itu dalam keadaan iddah. Kada boleh dikawini. Nah, jadi kada boleh jar sidin, jar Imam Muzani, dikawini dalam keadaan iddah. Iddah inya jua, iddah si laki-laki tadi jua ampunnya. Nah, kada boleh mengawini pendapat Imam Muzani. Seperti kada boleh orang lain, artinya lain daripada laki, kada boleh. Jadi orang dikhulu, ada bini-bini tadi dikhulu, lalu ia dalam keadaan iddah, dikawini oleh si lakinya jua pulang, dinikahinya. Nah, karena kada boleh rujuk inya, lamun kada dinikahi. Nah, ya boleh, jelas-jelas. Tapi Imam Muzani bilang kada boleh. Nah, jadi harus napa tu, harus habis iddah, hanyar kawini pulang. Ini pendapat Imam Muzani. Qala al-Muzani, la yajuzu, kada boleh. Seperti kada bulih urang lain mangawini amun kada habis iddah. Wah, tapi jar musannif, wa hadza khatha'un, ini tasalah pendapat Imam Muzani tadi. Li'anna nikahi ghairihi, karena urang lain nang manikahinya, limbah dihulunya urang lain manikahinya, itu yuaddi, itu membawa ila ikhtilatil ansab, pada bacampur keturunan jadinya. Nah, ya, anak siapa? Anak laki nang dulu kah? Anak laki nang hanyar kah? Kan itu. Itu jadi sebabnya kada bulih urang lain manikahi dalam keadaan iddah lamunnya dihulu. Boleh. Nah, alasannya itu karena tercampur ansab keturunan jadinya. Wala yujadu dzalik, kada terdapat yang demikian itu ikhtilat tadi. Wala yujadu dzalika, dan kada terdapat dzalika yang hukum ikhtilatul ansab fi nikahi, pada inya jua menikahinya. Kan anunya jua, banyu inya jua, banyu si laki-laki itu jua. Nah, jadi boleh aja inya ngawinnya dalam keadaan iddah. Walaupun itu dihulu, itulah. Kada dihulu, kada kawa lagi rujuk sudah. Rujuk kada benikahan, kada kawa lagi rujuk. Nah, seperti dihulu tadi, hulu itu perbedaannya hulu lawan nikah. Ya, lawan apa? Ya, lawan talak. Nah, perbedaan kalau talak boleh. Nah, kalau talak boleh, artinya rujuk lawan bini kada dalam keadaan iddah, nah, kada benikahan. Tapi kalau umpamanya ini kada boleh rujuk kada benikahan, harus nikah pulang. Nah, jadi kawininya dalam keadaan bini dalam keadaan boleh, ya, karena sini alasannya apa? Kada tercampur ansab pada. Nah, jadi inya jua, berarti laki-laki itu jua. Nah, wa in tazawwajaha, lamun dikawininya, jadi bini-bini tadi dihulunya itu dalam keadaan iddah. Nah, dikawininya, ya, dikawininya. Sudah tadi boleh, boleh. Wa in tazawwajaha, lamun mangawini dia akan dia, inqata'at iddah, habis iddah sudah. Nah, ya lah, habis iddahnya, habis. Nah, habis. Tapi wa qala Abu Abbas, mengatakan Abu Abbas, la tanqati', la tanqati', kada habis iddah. Qabla ayyata'aha, sebelum diwata'nya. Jadi limbah umpamanya tadi dihulunya dalam keadaan iddah, iddah itu iddah bini-bini aja. Nah, laki-lakinya kan iddah. Nah, artinya bini-bini itu dalam keadaan iddah itu kada boleh kawin ke orang lain. Itu salah. Namun dihulu, kecuali habis iddahnya. Nah, di sini jar Abu Abbas kada habis iddah sebelum diwata'nya, diwata' oleh si laki tadi. Nah, hanyar habis iddah. Nah, habis iddahnya. Kama la tanqati'u, seperti kada habis iddah itu idza tazawwaja ajnabiyun. Nah, lamun urang lain pang mangawininya. Nah, maksudnya kada boleh ni kawin dalam keadaan iddah lawan urang lain. Kawinnya lawan urang lain, apa? Nah, idza tazawwaja ajnabiyun qabla ayyata'aha. Jadi tetap artinya iddahnya tetap. Nah, walau amunnya kawin lawan urang lain, sebeluman adalah nya mawata' urang lain tadi. Dan diwata'nya urang lain, urang lain tadi kawin, diwata'nya hanyar habis iddah. Tapi wa hadza, jar musannif, ini tasalah pendapatnya nih. Nah, ini Abu Abbas tadi, Pak. Tasalah pendapat Abu Abbas tu, salah di sini. Li annal mar'ata tasiru firasan bil aqdi, karena bini-bini itu jadilah ia firasan, artinya ranjang, bil aqdi, dengan sebab apa? Dengan sebab akad. Kada salang punya diwata', ada punya kita baakad, bawa apa? Baakad lawan urang, lawan bini-bini. Nah, bini-bini itu jadi firas kita sudah. Nah, jadi kaguringan kita sudah dengan sebab akad. Kada sadang diapa? Kada diapa? Kada sadang diapa? Diwata' kada. Li annal mar'ata tasiru firasan. Jadi firas bil aqdi, dengan baakad. Wala yajuzu, dan kada boleh, an tabqa, ya, Tatinggal ma'al firas iddatun. Lah sudah jadi firas baiddah, jadi kada mungkin jar sidin. Ya, kada kawa nitu. Nah, masa iddah ja lagi sudah jadi firas. Nah, jadi dengan sabab akad sudah jadi firas oleh si laki-laki tadi. Nah, mun sudah jadi firas berarti iddah kadada lagi. Ya. Jar musannifnya li'annahu la yajuzu, kada boleh, an takuna zaujatuhu, bahwa adalah bininya, wa ta'taddu minhu, baiddah ia bini tadi daripada dari si laki, kada kawa, anu, baiddah tu kada kawa diapa, kada kawa anu, digawi. Nah, kada boleh. Nah, wa yukhaliful ajnabi, basalahan lawan ajnabi, urang lain nang menikahinya. Fa inna nikahahu, fa inna nikahahu, karena bahwasanya nikahnya urang lain tadi nikahinya dalam keadaan iddah itu fasidun fil iddati, fasidun fasid. Urang lain nikahinya dalam keadaan iddah fasid. Nah, ya, inya kan kada. Jadi amunnya lakinya jua. Falam tasir, maka kada, lamunnya nikahnya fasid, falam tasir, maka tidak adalah ia bini itu firasan menjadi artinya paguringan lawan si laki nah, anu ini illa, nah, melainkan dengan sabab diwatanya jadi firas. Nah, hanyar jadi firas, hanyar jadi tempat guringnya si laki tadi inya. Jadinya ampunnya. Lain. Terus. Fa in wati'aha tsumma tallaqaha lazimaha iddatun musta'nafatun wa tadkhulu fiha baqiyatul ula, wa in tallaqaha qabla an yata'aha lam yalzamha isti'nafu iddatin li'annaha mutallaqatun fi nikahi qablal masisi. Falam talzamha iddatun kama law tazawwaja imra'atan wa tallaqaha qabla dukhuli wa 'alaiha an tutimma ma baqiya 'alaiha minal iddatil ula. Li'anna law asqatnal baqiyata adda dzalika ila ikhtilatil miyahi wa fasadil ansabi, li'annahu yatazawwaju imra'atan wa yata'uha tsumma yakhla'uha tsumma yatazawwajuha akhar fayata'uha tsumma yakhla'uha tsumma yatazawwaju akhar wa yaf'alu mithla dzalika ila an yajtami'a 'ala wat'iha fi yaumin wahidin 20 wa takhtalitul miyah wa tafsudul ansab. Nah, lamunnya diwatanya tadi lah, imbah dikawininya oleh si laki tadi, lah, si laki tadi, nah, kan imbah dikawininya, artinya maksudnya dikawininya, dinikahinya pulang si bini nang dihulu tadi, dinikahinya, lalu diwatanya, imbah diwatanya, lalu ditalaknya. Nah, tadi kan dihulunya. Nah, dalam keadaan iddah dikawininya, dinikahinya. Nah, limbah dinikahinya lalu diwatanya, kemudian hanya ditalaknya, lazim iddah di sini bamula pulang iddah. Nah, wa tadkhulu fiha, dan masuklah padanya baqiyatul ula nang tatinggal lagi. Nah, dalam keadaan nang tadi, nang tinggal. Nang tinggal. Wa in talaqaha, nah, lamunnya manalak, wa in talaqaha, lamunnya manalak ia akan dia, qabla an yata'aha, sebelum diwatanya, lam yalzim istima'u iddatin. Nah, limbahnya tadi dihulunya, lalu dikawininya. Nah, limbah dikawininya, ditalaknya sebeluman diwata. Kada lazim di sini istinaf. Istinaf kada mulai, artinya kada mulai iddah. Li'annahu mutallaqatun, karena bahwasanya inya ditalak fi nikahin qablal masis, sebeluman disentuh, artinya digawi. Nah, ditalak sebeluman, nah, digawi lagi. Jadi kada apa ngarannya. Nah, ini masalah hulu tadi lah. Belum jadi apa-apa lagi. Sama aja mun kita kawin. Nah, imbah nikah ditalak. Kadada apa. Kadada iddah jadinya. Qablal massi, sebelum disentuh, artinya sebelum digawi. Falam talzamhu, maka dalam adalah falam talzamhu, Maka kada lazim akan, lam talzamuha lah iddatun, kada lazim akan dia iddah. Kama lau tazawwaja imra'atan, seperti kawin ia akan bini-bini, lalu wa thallaqaha qabla dukhul, sama itu. Jadi kawinnya bini-bini sebelum manduhul ditalaknya, kada baidah. Tapi wa alaiha, dan atas si bini-bini tadi, an tatimma, bahwa menyempurnakan ia, ma baqiya alaiha minal iddatil ula, daripada iddah yang pertama di atas tadi ya. Disempurnakan. Li'annahu, karena bahwa, li'anna, karena bahwa jasa kita, lau asqatnal baqiyah, lamun, apa, lamun kita gugurakan nang tertinggal, nang tinggal daripada iddahnya hulu tadi, adda dzalika, membari, membawalah yang demikian ila ikhtilatil miyah, kada bercampurnya sidin banyu, maksudnya mani, wa fasadil ansab, dan fasidnya itu tuturunan. Li'annahu yatazawwaja imra'atan, kawin ia akan bini-bini, wa yata'aha, dan diwatanya, kemudian dihuluknya, kemudian dikawin, mengawinnya akan di orang lain, nah, lalunya mewata, kemudian dihuluknya pulang, nah, tadi, kemudian dikawini orang lain, nah, wa yaf'alu dzalika, di sidin gawi yang semisal dzalika, wa yaf'alu misla dzalika ila ayyajtami'a, sampai berkumpul ala wat'iha, atas semuanya, fi yaumin wahidin, pada satu hari aja, isruna, 20 kali jadinya. Nah, campur-campur. Wa takhtalitul miyah, dan berkumpul di sini mah, bercampur itu miyah, artinya mani, dan fasid di situ tuturunan. Namun kita gugurakan yang tertinggalnya tadi, tertinggal daripada itu iddah. Jadi tetap iddah itu disempurnakan oleh napa, oleh si bini-bini tadi. Faslun. فصل. إذا طلق امرأته بعد الدخول طلقة ثم راجعها نظرت، فإن وطئها بعد الرجعة ثم طلقها لزمها أن تستأنف العدة، وتدخل فيها بقية العدة الأولى، فإن راجعها ثم طلقها قبل أن يطأها ففيه قولان، أحدهما ترجع إلى العدة الأولى وتبني عليها كما لو خالعها ثم تزوجها في العدة ثم طلقها قبل أن يطأها، والثاني أنها تستأنف العدة، وهو اختيار المزني وهو الصحيح، لأنه طلاق في نكاح وطئ فيه، فأوجب عدة كاملة كما لو لم يتقدمه طلاق ولا رجعة، وتخالف المختلفة لأن هناك عادت إليه بنكاح جديد. Nah, di sini namanya manalak di bini-bini saya sudah dukhul. Talak sah, talakatan. Kemudiannya rujuk, ya kan dia dirujuk. Nah, jar tadi sidin. Lamunnya mawata ia akan dia, nah, sesudah rujuk inya kemudian hanya ditalak, lazim bahasa pulang iddah sidin. Nah, summa talaqa lazima, lazim akan dia, an tasta'nifa iddatu, memulai iddah pulang. Wa tadkhulu fihi baqiyatul iddatil ula. Dan jadi masuk iddah nang pertama tadi. Dan ditalak bini sudah dukhul, kemudian dirujuk. Nah, di sini ikam pikirakan dulu. Amunnya diwatanya sesudah rujuk, kemudian ditalaknya, lazim bahasa iddah. Dan masuk, nah, iddah nang pertama sini. Fa in raja'aha summa talaqa. Amunnya rujuk kemudian qabla, kada diwata-wata. Nah, baik ditalak bini tadi, ditalak. Nah, baik itu dirujuk bini-bini tadi. Nah, limanya dirujuk. Nah, kemudian ditalak sebelum diwata. Fa fihi qaulani, ahaduhuma tarji'u, ia kembali ia, ia bini-bini ila iddatil ula, kepada iddah nang pertama, iddah talak nang pertama tadi. Oh, tabna alaiha, dan menerusakannya. Ini menerusakan alaiha, Di sini atasnya iddah nang pertama. Diterusakan iddah nang pertama. Kama lau khala'aha, seperti misalnya di sini sama lawannya dihulunya, kemudian dikawininya sudah iddah, kemudian ditalaknya sebelum jua, nah sama, nah, sama lawan urang dihulu tadi sidin. Tapi wasani nang kedua, kaul nang kedua, bahwasanya ada memulai, pulang memulai ya iddah. Wa itaru mujani wa huwa sahih di sidin li annahu talaqun fi nikahin wati'a fihi, ya, karena adalah ia, ya sidin manalak pada nikah nang mewata lah ia padanya, fa aujaba iddatan kamilah, maka mewajibakan akan iddah nang sempurna. Kama lau lam yataqaddam, yataqaddamuhu, sama lawan kada mendahulu ya akan dia talakun, kada ada talak wala raj'atun, kada ada rujuk, kada ada, sama lawan itu. Ya, sidin. Nah, wa tukhaliful mukhtalifata, mukhtali'ata, sidin maka menyalahi ia akan hulu. Kan disamakan hulu tadi. Ya kah? Nah, dapat nang pertama. Nah, kaul nang panambadakan sama lawan dihulu. Nah, belain jar sidin lawan hulu. Li annahu hunaka, karena di sana, artinya di hulu, adat ilaihi binikahin, jadi kembalilah ia kepada, kembalilah ia ilaihi kepada si laki tadi dengan nikah nang hanyar pulang. Summa talaqaha, kemudian manalak ia akan dia, min ghairi wat'in. Wa huna, dan di sini, adat ila nikahi alladzi talaqaha, kembali kepada nikah nang adalah manalak ia akan dia, akan ditalaknya bini. Talaqaha bi. Fa idza talaqaha istanafatil iddah, maka apabila manalaklah ia akan dia, maka bermulalah ia iddah, artinya kada kawa disamakan lawan hulu, ya masalah. Kama law irtaddat ba'da dukhul, sama lawan inya adalah bermurtad bini tadi sesudah dukhul. Nah, sarak, kemudian aslamat, kemudian ba-Islamiyah. Summa talaqaha, kemudian manalak ia akan dia. Nah, ya kan, namun inya bermurtad berarti pisah lawan laki. Nah, kemudian itu Islam pulang. Summa talaqaha. Nah, itulah sama lawan itu di situ. Wa in talaqaha, lamunnya manalak ia si laki akan bini. Summa madha alaiha qur'un au qur'ani. Nah, kemudian liwatlah atasnya si bini ini tadi satu quru sudah, sekali suci atau dua kali suci. Summa talaqaha, kemudian ditalaknya akan dia min ghairi raj'atin. Kada dirujuk. Nah, rujukan bini sudah ditalak. Nah, sudah berjalan, lalu ditalaknya pulang basah. Nah, fa fihi tariqani, maka padanya dua tariqah. Nah, pendapat qala Abu Sa'id Al-Khudri wa Abu Ali bin Hayran rahimahumallahu, iya kal masalati qabla, jua sama sidin sama lawan masalah nang sebelumnya tadi. Fatakunu ala qaulaini, maka adalah atas dua kaul. Yang dua kaul tadi lah di atas tadi. Qabla ayat, fa fihi qaulani. Wali Syafi'i rahimahullah, bagi Imam Syafi'i rahimahullah, ma yadullu alaihi, barang menunjukkan atasnya, fa innahu qala fi tilkal masalah, pada ini masalah, pada itu masalah, wa yalzamu, lazimlah, an naqula, bahwa adalah lazimlah bahwa kita katakan bahwasanya boleh, ya nah, an tarji'a, ya, boleh nang kaya itu. Au lam, artinya, tarji'a itu bulik gitu lah. Nah, bulik. Nah, kita bulik atau kada rujuk inya, sawaun, sama. Rujuk kah kada rujuk kah sama. Nah, sini kan ghairu raj'atin tadi lah, kada rujuk. Ditalaknya. Jadi di sini rujuk kah kada rujuk ya sama. Artinya bulik kah orangnya laki tadi kada kah, ya sama aja. Wa dalil alaihi anna talaq, karena dalil atasnya si buahnya talak itu ada makna nada, ada tujuan, ada maksud. Lau tara'a ala zaujiyati, jikalau inya talak itu atas dalam keadaan bini, nah, jadi munnya kita talak bini, mestinya aujaba, mewajibakan iya talak iddatan. Jadi lamun bini ditalak wajib iddah. Fa in tara'a, maka jika datanglah ia talak tadi ala rij'iyati, atas rij'i, artinya bini sudah ditalak, ditalak pulang. Itu maksudnya. Fa in tara'a ala rij'iyati, lamun ditalak, datang ia talak itu ala rij'iyah, artinya bini itu dalam keadaan talak satu kah atau talak kedua, aujaba iddatan, mewajibakan jua iddah. Nah, jadi itu. Jadi talak itu ada maknanya, ada tujuannya. Jikalau datang di atas bini, wajib iddah. Jikalau datang sini atas bini nang ditalak sudah, talak rij'i, wajib iddah. Kalau wafati sama lawan mati. Nah, bini, nah, jadi laki mati dalam keadaan, nah, bini itu tetap, artinya dalam keadaan bini, mati laki, kan wajib, napa tu? Wajib iddah wafat. Bini ditalak rij'i, talak satu, mati laki. Nah, tetap bini itu, ya, iddahnya talak wafat. Nah, kalau wafati sama lawan mati, fi ijabi iddatil wafat. Jadi sama. Jadi talak itu kaya itu. Jadi, talakan bini, iddah tetap. Talak lawan kada bini, artinya bini jua cuma talak rij'i, maka adalah wajib iddah. Nah, sama sidin kal wafati, seperti meninggal mati, fi ijabi iddatil wafat. Jadi iddah, ya, iddah wafat. Walaupun artinya bini sudah ditalak, cuma talak masih talak satu lagi, belum habis iddahnya, mati lagi, maka wajib bini itu iddah wafat ngarannya. Nah, ya. Fi ijabi wafati. Wa qala Abu Ishaq, tubna ala iddatiha. Tabni kah? Bani, tabni lah. Tabni ala iddatiha, meneruskan akan iddahnya, qaulan wahidan. Misalkan iddah. Ini qaulan wahidan li anna, karena bahwasanya sini talaqani, dua kali talak, nah, lam yatakhallal huma wat'un. Jadi urang tadi ditalak, balum ditalak, kada rujuk lagi. Kada rujuk, lalu ditalaknya pulang lah, malam itu talak. Nah, jadi, nah, talak maksudnya iddah tu talak nitu jua. Li annahuma talaqani, karena dua talak, lam yatakhallal huma wat'un wala raj'atun. Kada ada sidin menyalat-nyalatiakan keduanya, wata dan kada jua, artinya rujuk. Fasara, maka jadilah kama law talaqa talqataini, seperti misalnya manalak lagi akan dia dua kali talak fi waqtin wahidin, sama lawan itu aja. Nah, ya lah, sama jar Abu Ishaq nih menerusakan talak. Faslun. Faslun, wa in tazawwaja abdun amatan wa dakhala biha thumma talaqaha talaqan raj'iyyan thumma u'tiqat al-amatu wa fasakhatin nikaha fa fihi tariqani, ahaduhuma annaha ala qaulain, ahaduhuma tasta'niful iddata min hinil faskhi, watsani la tasta'nifu, wat tariqus tsani annaha tasta'niful iddata minal faskhi qaulan wahidan, li anna ihdal iddataini min talaqin wal ukhra min faskhin, fala tabni ihdahuma alal ukhra. Nah, jar sidin adalah lamun umpamanya kawin si hamba lawan jariyah, lalu nya duhul si hamba tadi lawan jariyah tadi, bininya jariyah, ya kah, laki-lakinya hamba. Kemudian ditalaknya kah, talak raj'i, talak satu. Nah, itu talak satu aja. Mun talak dua habis sudah. Nah, mun hamba batasnya kan dua kali talak aja hambanya. Nah, nya talak satu, ditalaknya. Kemudian, summa u'tiqat amatu. Kemudian dimerdekakan. Si hamba tadi dimerdekakan oleh patuanannya. Maka di sini fasah nikah. Karena merdeka urang, bini-bininya merdeka. Nah, laki-laki hamba bisa. Nah, lakinya hamba, lakinya hamba. Maka fasah di sini nikah. Tapi, jadi, tariqani. Maka padanya dua jalan. Ahaduhuma anna ala qaulaini, atas dua kaul, salah satunya. Ahaduhuma tasniful iddah min hina fasih. Nah, memulai sidin iddah mulai difasah tadi. Nah, fasah, mulai fasah. Wasani, dan yang kedua, la tasta'nifu. Nah, kada bermula pulang artinya iddah. Nah, wa tariqus sani, tarik nang kedua, napa? Tasta'nifu iddah minal fashi qaulan wahidan. Jadi tarik nang kedua, tarik ini biasanya adalah imam jua lah. Nah, kalau tarik nang kedua, jar sidin adalah bamula nikah tadi ulang bahasa, apa, iddah bahasa daripada fasah, kaulan satu. Nang tadi kan, nang apa, tarik nang kedua, bamula iddah itu daripada mulai fasah. Lalu, ya, dan yang kedua adalah, kaul yang kedua bahwasanya bamula nikah tadi, apa, bamula iddah tadi. Kada bamula itu. Jadi kada dianui, kada dimulai iddah, iddah dulu jua. Nah, dari kata yang kedua itu artinya memulai iddah. Nah, ya, daripada fasah kaulan yang kada, jadi kadada apa, kadada di sini kan namanya tarik nang kedua jadi dua kaul, sini kada, satu kaul aja tarik nang kedua. Jadi tarik nang pertama dua kaul jadinya, jadi dua pendapat. Nah, tarik nang kedua ni kadada, satu pendapat saja. Jadi memulai iddah daripada fasah dari kaulan wahidan. Li anna ihdal iddataini min talaqin, karena salah satu daripada dua iddah itu daripada wal ukhra, dan yang sebutingnya min fashin, daripada fashin. Maka sidin kada meneruskan lah salah satu keduanya ala, la tubna min, fala tubna ihdahuma, maka kada dibina, kada diteruskan salah satu keduanya alal ukhra. Jadi satu kali aja. Di sini kan mana? Nang di atas tadi apa? Antas la tasnifu adalah. Jadi kada diterusakan ini, wala tubna ihdahuma alal ukhra. Jadi, iddah daripada talak dan sabutingnya daripada fasah kada kawa diterusakan daripada keduanya itu. Salah satu daripada keduanya atau nang lain. Faslun. Faslun, wa idza khala ar-rajulu bimra'atihi tsumma ikhtalafa fil isabati fadda'ahu ahaduhuma wa ankara al-akharu fa fihi qaulani. Qala fil jadid al-qaulu qaulul munkir li anna al-asla adamul isabati, wa qala fil qadim al-qaulu qaulul mudda'i li anna al-khalwata tadullu 'alal isabah. Nah, lamunnya basunyian si bini-bini tadi lawan laki-laki, tapi baduduaan aja. Nah, kemudian ikhtilaf, jadi ikhtilafnya berlainan pendapat. Nah, fil isabah, pada kena, artinya pada bisa digawi gitu, pada dijima sudah. Lalu mendakwa saikung salah satu daripadanya mengaku, nah, bahwasanya sudah isabah, sudah artinya digawi oleh si laki. Nah, ini salah satunya si laki kan memadahkan digawi sudah, atau si bini, salah satu keduanya. Wa angkaral akhar, menyalahi, artinya mengingkarkan kada. Ujar semuanya, umpamanya jar si laki gitu, umpamanya jar laki, sudah digawi si bini. Ujar nang bini kada, nah saikungnya lah, atau sepalingannya. Ujar nang bini sudah digawi, ujar si laki kada. Nah, salah satunya, fa fihi qaulani, qala fil jadid al qaulu qaulul munkir. Nah, jadi perkataan nang diarti perkataan nang mungkir. Artinya nang madahkan kada. Nang saikung madahkan sudah digawi, Nang saikungnya kada. Salah satu aja tu siapa nang madahkan dibawi. Nah, siapa nang madahkan kada. Jadi nang mungkir, nang madahkan kada, nang diasi. Lianna ada asla adamul isabah, karena ambil asal kada isabah, artinya kada digawi, kada di apa, kada dijima, itu ambil asal. Nah, wa qala bil qadim, berkata dalam qaul qadim, madahkan Imam Syafi'i, al qaulu qaulul mudda'i. Nah, nang madahkan nang digawi. Umpamanya laki madahkan digawi itu perkataan laki diambil. Atau mun bini madahkan digawi tadi, maka perkataan bininya diambil. Jadi qala bil qadim al qaulu qaulul mudda'i, nang mangaku digawi. Jadi annal khalwah, karena bahwasanya besusunyian tadi, beduduaan itu tadullu ala isa, itu menunjukakan atas isabah, atas digawi, atas dijima si bini tadi. Nah, besusunyian aja itu tunjuk-tunjukannya ada dalilnya sudah. Nah, dia qaul qadim. Faslun. Faslun, wa in ikhtalafa fi inqidha'il iddati bil aqra'i fadda'atil mar'atu inqidha'aha li zamanin yumkinu fihi inqidha'ul iddati wa ankara zauju fal qaulu qauluha. Nah, lamun ikhtilaf kaduanya bini lawan laki pada habisnya iddah, nah, dengan aqra, lalu mandawa si bini, ngaku si bini, habis iddahku sudah. Nah, habis sudah. Artinya tiga kali suci sudah, aku sudah habis, jar nang bini. Nah, nang mungkin zaman tadi, artinya zaman tadi, zamannya tadi mungkin pada habisnya iddah. Umpamanya saanu iddah kan, sakurang-kurangnya iddah itu 30, apa, 30 hari kan, sedikit labih, ya kan? Umpamanya ini setengah 2 bulan dah mungkin, ya kan? Tiga kali suci sudah. Nah, itu mungkin artinya. Dan zamannya itu mungkin artinya habis iddah. Lalu nang laki maingkarakan. Nah, jar laki kada. Ada iddah, ada, masih ada lagi. Nah, apa perkataan fal qaulu qauluha, maka perkataan bini nang diasi. Karena bini nang mengetahui. Nah, bini bicaranya. Nah, iddahnya tadi aqra, aqra yang bini. Wa in ikhtalafa, maka ikhtilaf kaduanya pada wada, pada malahirakan. Nah, ma tanqadi bihil iddah, nang habis dengan dia iddah. Nah, ini malahirakan, ini kan munnya darah aja keluar kada anu lah, kada ngaran wada. Ini sudah berubah manusia ya sudah. Sudah mana, caranya habis iddah munnya melahir itu. Nah, jadi pada melahirkan barang nang habis dengannya iddah, fadda'atil mar'atu, maka mengaku sang bini, annaha wada'at ma tanqadi bihil iddah, bahwasanya malahirakan barang nang habis dengan dia iddah. Nah, artinya, nah, atau keguguran kah, dia berupa manusia. Nah, itu artinya wajib iddah. Wa ankara zauju, barang kana mana ingkarakan laki, fal qaulu qauluha, maka adalah perkataan nang bini nang diasi. Nah, liqaulihi azza wa jalla, la yahillu lahunna ayyaktumna ma khalaqallahu fi arhamihinna. Nah, wa kharajun nisa ala kitmani ma fil arham kama kharajas syuhudna ala kitmani syahadah. Nah, jadi jar Allah Ta'ala, kada halal bagi bini-bini bahwa inya menyembunyikan barang nang manjadiakan oleh Allah Ta'ala di dalam rahimnya. Kada boleh, artinya berarti maka berdosa bini-bini menyembunyikan barang nang dalam rahimnya. Nah, ya. Nanti sudah keluar dalam rahim. Seperti berdosanya jar sidin saksi, nah, atas menyembunyikan kesaksiannya. Jadi urang tu melihat sesuatu, kada mau jadi saksi, berdosa. Nah, kama kharaja, seperti artinya berdosa, syuhud, artinya saksi atas menyembunyikan kesaksiannya. Nah, faqala Lalu Allah Ta'ala, "Wala taktumu syahadata." Allah Ta'ala berfirman, "Wala taktumu syahadata." Jangan kamu nyembunyikan akan kesaksian. "Wa may yaktumha," dan siapa menyembunyikan akan dia kesaksian, "fa innahu asimun qalbuh," maka berdosa hatinya, berdosa. Nah, summa, kemudian wajib menerima syahadah, menerima syahadah perkataan saksi. Wajib kita namanya saksi, wajib di sidin menerima qabulu syahadati qaulil masyhud lah, yaitu menerima kesaksian perkataannya si saksi tadi. Maka wajib jua menerima perkataan nang bini. Ya, karena kada disamakan lawan suhudah, lawan syahadat saksi. Nah, bini-bini tadi disamakan lawan saksi, "Wala taktumu syahadata, may yaktumha fa innahu asimun qalbuh." Ya kah? Nah, ini jadi. Wa li'anna dzalik, karena bahwa sing itu la ya'lamu, nah, la yu'lamu, kada itu illa min jihatiha. Karena bahwasanya demikian juga kada tahu melainkan dia bini, karena bini-bini nang tahu bahwasanya melahirakan barang nang menghabisakan sudah iddah. Nah, ya, jadi menghabisakan iddah itu umpamanya sudah berupa laki-laki, berupa apa? Berupa manusia lah sudah. Ya. Nah, ini darah aja nang kalau lah lain. Nah, sudah itu bini-bini nang tahu nitu. Maka fawajaba qabulu qauliha, maka wajiblah menerima perkataannya fi badannya. Kama yajibu ala tabi'ina, seperti misalnya wajib atas tabi'i, artinya tabi'in nih menerima perkataan barang nang mengatakan sahabat. Jadi napa nang dikatakan oleh sahabat, wajib tabi'in ini menerimanya. Nah, wajib ini barang nang apa nang dihabarakan oleh sahabat an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sama lawan itu. Nah, hina lam yakun bihi lahu bi sabilun ila ma'rifatihi. Ketika kadada jar sidin jalan handak mengenalnya kadada, melainkan daripada jihatnya. Itu aja lah. Nah, min jihatihi. Wa in idda'atil mar'atu, lamun mangaku si bini-bini, inqidha iddah bisyuhur. Nah, iddahnya dengan syuhur. Ya, 3 bulan lah habis ya. Wa angkara zauju, lalu mengingkarakan laki-laki tadi, lakinya, fal qaulu qauluhu, maka adalah perkataan-perkataan si laki. Li anna dzalika ikhtilafun fi waqtil talaq, karena bahwasanya begitu pada ikhtilaf pada waktu talak. Kan laki nang tahu bila inya manalak. Jadi fakana qaulu fi qaulu. Maka adalah perkataan padanya pada waktu talak tadi adalah perkataan si laki nang diasi. Nah, terus. Faslun, wa in tallaqaha faqalatil mar'atu tallaqani wa qad baqiya minat tuhri ma yu'taddu bihi qur'an, wa qala zauju tallaqtuki wa lam yabqa syai'un minat tuhri, fal qaulu qaulul mar'ati, li anna dzalika ikhtilafun fi waqtil haidi, wa qad bayyana annal qaula fil haidi qauluha. Nah, lamun manalak ia akan dia, lalu berkata si bini-bini, inya manalak ulun, nah, artinya talaqtani mintu sakali dan nyaman lah. Talak. Nah, inya manalak ulun, laki ulun itu manalak ulun. Maksudnya ke talaqtani, inilah ikam manalak aku, wa qad baqiya minat tuhri, dan tertinggal lagi masih suci ikam waktu manalak aku tu, aku dalam keadaan suci. Ma yu'taddu bihi qur'an, nang dibilang dengan dia itu suci, quru. Nah, jadi ikam manalak aku, aku masih dalam keadaan suci. Gitu. Jadi artinya masuk sudah sekali suci, gitu. Wa qala zauju, dan berkatanya, talaqtuki, aku nalak ikam, wa lam yabqa syai'un minat tuhri, kadada suci ikam dalam keadaan suci. Nah, ya, suci ikam sudah habis, aku nalak. Jadi fal qaulu qaulul mar'ah, maka perkataan perkataan nang bini. Li anna dzalika ikhtilafun fi waqtil haidi, karena bahwasanya demikian itu ikhtilaf pada waktu haid ngarannya. Maka bayyana, sesungguhnya kami terangkan sudah, annal qaula fil haidi qaul, anna bahwasanya qaula fil haidi qauluha, bahwasanya perkataan haid itu perkataan bini nang diasi masalah haid. Faslun. Faslun, wa in tallaqaha wa waladat wattafaqa ala waqtil wiladati wakhtalafa fi waqtit talaqi, faqala zauju tallaqtuki ba'dal wiladati fali ar-raj'atu, wa qalatil mar'atu tallaqtani qablal wiladati fala raj'ata laka, fal qaulu qaulu zauji li'annahuma law ikhtalafa aslut talaqi kanal qaulu qaulahu. Nah, jar sidin, lamun ada manalak dia, lalu melahirakan si bini tadi, ditalaknya, lalu lahir, lalu itifaklah keduanya bahwasanya waktu wiladah dan ikhtilaf pada waktu manalak. Jar si laki, nah, aku manalak ikam itu sesudah melahirakan. Jadi aku manalak ikam itu sesudah lahir, sudah melahirakan. Aku boleh rujuk ini nih. Nah, walaupun ikam melahirakan, aku manalak ikam itu sudah ikam melahirakan. Jadi aku masih boleh rujuk. Fali raj'atu, maka bagi boleh rujuk walaupun lahir tadi. Tapi lahirnya itu, aku manalak itu sesudah lahir, sudah melahirakan. Nah, makanya bila habis melahirakan, belum dalam keadaan napa, dalam keadaan iddah, habis itu melahirakan, habis sudah iddah. Jadi aku manalak itu sesudah melahirakan, jadi kada diiktibar melahirakan tadi. Nah, aku boleh rujuk. Nah, karena aku manalak sesudah. Wa qalat mar'atu, berkata, ikam manalak aku sebelum aku melahirakan. Jadi sebelum aku melahirakan, ikam manalak. Ikam kada rujuk lagi, sudah habis iddah ikam. Ini fala raj'ata laka. Jar si bini. Maka perkataan-perkataan laki ini diambil. Li'annahuma, dan karena keduanya, nah, sekalipun ikhtilaf keduanya pada asal talak. Nah, kana qaulu qauluhu, maka adalah perkataannya perkataan si laki. Wa kadzalika, kaya itu jua bini, idza ikhtalafa fi waqtihi, pada waktu, nah, itu talaknya. Li'anna hadza ikhtilafun fi qaulihi. Nah, bahwasanya ikhtilaf pada perkataannya, wa huwa, dan adalah ia, a'lamu. Nah, ia si laki lebih tahu. Nah, a'lamu bihi, lebih tahu dengan dia. Dan batinnya faraja'a ilaihi, maka kembalilah kepadanya, kepada si laki tadi. Wa in ittafaqa fi waqti talaq. Lamun itifak pada tadi, itifak pada waktu melahirakan. Nah, lamun itifak pada waktu talak, wakhtalafa fi waqti wiladah, dan ikhtilaf pada waktu melahirakan. Faqala zauju, berkata si laki, waladti qabla talak, ikam melahirakan sebelum aku manalak. Fa alayya, ya, fali, mintu leh, fali raj'atu, maka boleh aku rujuk. Nah, ikam melahirakan sebelum aku manalak. Jadi ikam melahirakan dulu, hanyar aku nalak. Nah, maka aku boleh rujuk. Lahir sudah anaknya. Tapi aku boleh rujuk karena aku manalak itu sudah ikam melahirakan. Nah, faqalat mar'atu bal waladtu ba'da talak. Nah, lah. Nah, tetapi aku melahirakan sesudah manalak ikam. Jadi ikam manalak dulu. Nah, manalak dulu, hanyar aku melahirakan. Fala raj'ata, lahir, lalu napa? Fala raj'ata laka. Maka pian kada boleh rujuk. Nah, jar si bini. Fal qaulu qauluha, maka perkataan-perkataan si bini nang diasi. Li'annahuma, karena keduanya, law ikhtalafa fi aslil wiladah, jikalau ikhtilaf keduanya pada asal melahirakan, kana qaulu qauluha, maka adalah perkataan-perkataannya si bini. Fakadzalika idza ikhtalafa fi waqtiha, dan kaya itu jua sidin lamun ikhtilaf pada waktunya, waktu melahirakan. Terus? Terus. Wa in jahila waqtat talaqi wa waqtal wiladati wa tada'aya as-sabqa, faqala ar-rajulu ta'akhkharat talaqu, wa qalatil mar'atu ta'akkharatil wiladatu, fal qaulu qaulu zauji. لأن الأصل وجوب العدة وبقاء الرجعة، فإن جهلا وقتهما أو جهل السابق منهما لم يحكم بينهما، لأنهما لا يدعيان حقا، وإن ادعت المرأة السبق وقال الزوج لا أعرف السابق، قال له الحاكم ليس هذا بجواب، فإما أن تجيب جوابا صحيحا أو نجعل لك ناقلا، فإن استفتى أفتيناه بما ذكرناه في المسألة قبلها، وأن للزوج الرجعة، لأن الأصل وجوب العدة وبقاء الرجعة، والورع ألا يراجعها. Maka jikalau kada tahu kaduanya, si bini kada tahu, si nang laki kada tahu waktu talak bila, dan waktu wiladah kada tahunya, waktu melahirakan kada tahunya. Jadi bini kada tahu, nang laki kada tahu. Dan mengaku keduanya bedahulu, tadaya asal, ya. Bedahulu, mengaku keduanya bedahulu, tapi melahirakan kada tahu lah, waktu talak kada tahu. Dia berkata, maka berkata nang laki, terakhir talak. Nah, taakhara talak, jadi taakhir talak. Ujar nang bini adalah terakhir ada wiladah. Jadi berarti bedahulu, munnya jar laki tadi bedahulu melahirakan hanyar talak. Ya. Ujar nang bini bedahulu melahirakan. Ya, talak dulu hanyar melahirakan. Jadi habis berarti sudah munnya melahirakan. Nah, jar laki kada. Dan di atas tadi jar laki artinya badudi talak. Artinya lahir dulu hanyar talak. Nah, ujar nang bini artinya talak dulu hanyar melahirakan. Nah, fal qaulu qaulu zauji, maka adalah perkataan pada laki. Laki nang diambil. Nah, artinya boleh, artinya laki lah. Laki tadi rujuk adanya li annal asla wujubul iddah. Karena bahwasanya adalah asal wajibnya iddah dan tetap artinya kekallah itu rujuk masih. Nah, lamun inya jahil kaduanya, waktunya kada tahu. Dan jar sidin wa juhila, nah, maka di apa, dijahilakan nang as-sabiq nang badahulu minhuma. Kada sidin lam yuhkam bainahuma, kada kawa dihukumakan antara kadua li annahuma la yadda'iyani, la yadda'iyani, kada mengaku kaduanya akan hak. Nah, wa inidda'at mar'atu as-sabqa. Lamun mengaku nang bini, ya, badahulu. Wa qala zauj, lalu berkata si laki, la a'rifu sabiq, aku kada tahu nang mana nang badahulu. Nah, amun nang bini itu kan nang badahulu napa dah sudah. Artinya nang badahulu talak. Nang bini tadahulu talak. Ujar nang laki, aku kada tahu nang mana lah, aku sabiq kada tahu nang badahulu. Tadahulu baranak kah, tadahulu napa? Tadahulu talak kada tahu. Nah, nang bini mengaku badahulu, wa qala zauju, la a'rifu sabiq. Qala lahul hakim, berkata si hakim, laisa hadza, ini bijawabin, ini kada ada jawaban ini ngaranya si laki. Jadi jar si hakim, imma an tujiba jawaban sahihan. Nah, imma ada kalanya bahwa ikam menjawab itu jawab nang sahih, nang bujur jawab. Itu kada jawaban ngaranya. La a'rifu tadi. Au, atau naj'aluka, aku jadikan, kami jadikan ikam nakilan. Artinya, kada mau bersumpah. Artinya ingkar daripada sumpah, disumpah. Nakilan termasuk ingkar engkau mensumpah. Fa inistafta, maka jikalau adalah inya minta batua, aftaina bima zakarnahu, kami berbatua dengan barang nang kami sebutkan fil masalah qablaha. Ada masalah nang terdahulu. Nah, masalah nang terdahulu, nang pada di atas tadi. Nah, berkataan juga, kataan lah laki kalau lah di atas sana. Qaulu lah zauj. qablaha. Wa anna lizauji, karena bahwasanya napa jadi perkataan laki diambil, karena bahwasanya laki itu bahasanya bagi hak laki-laki ar-raj'atu, yaitu rujuk. Nah, ar-raj'ata minta rujuk. Li annal asla wujubul iddah wa baqa, karena bahwasanya asal sidin wajibnya iddah, wa baqaur raj'ati, masih ada lagi rujuk. Tapi wara, urang nang wara, la yuraji'uha, kada boleh inya rujuk, kada mau inya rujuk itu. La yuraji'uha, kada boleh, kada mau inya rujuk, masalah nang kaya ini lah. Faslun. Faslun, fa in adhina ilal baladil akhar fa fihi a'taddu, wa qala zauju bal adhintu laki fil khuruji li hajatin fa alaiki an tarji'i, fal qaulu qauluz zauji. Nah, jadi namun adalah maizini si laki lawan bini pada keluar ka nageri lain. Kemudian ditalaknya oleh si laki. Lalu ikhtilaf, nah, dan ditalak lagi kalau ikhtilaf, ujar nang bini adalah ikam memindahkan akan aku kepada negeri yang lain. Lalu aku baidah di sana. Fa fihi, maka padanya, pada negeri yang lain itu, a'taddu, aku baidah. Nah, wa qala zauj, dan berkata si laki, aku mengizini bagi ikam keluar untuk hajat, maka ikam, atas ikam bahwa ikam kembali, bulik. Nah, kesiapannya fal qaulu qaulu zauji. Maka adalah perkataan qaulu zauji, perkataan laki nang diambil. Li'annahu, karena bahwasanya laki a'lamu bi qasdihi, lebih tahu dengan maksudnya laki tadi. Nah, menyuruh keluar itu untuk pindah kah, untuk apa? Untuk apa? Untuk balawas kah di sana atau disuruh bulik lah? Kan laki nang tahu. Li'annahu a'lamu bi qasdihi. Wa in mata, lamun mati si laki tadi lah, matinya laki kan ikhtilafnya. Ha, wakhtalafatiz zaujatu wal waris, dan ikhtilaf bini dan ahli waris. Fal qaulu qauluha, maka adalah perkataan-perkataan nang bini. Li'annahuma, ada ahli waris, kada, mun laki tu ya, laki, perkataan laki yang diambil. Tapi ini ahli waris, nah, ahli warisnya laki. Maka jadi nang diambil ada perkataannya si bini. Karena bahwasanya keduanya, artinya laki, apa, bini tadi lawan ahli waris, istawaya fil jahli, sama keduanya pada tahu, bi qasdiz zauji, dengan maksudan laki. Nah, laki itu menyuruhakan balawas kah atau menyuruhakan bulik gitu. Tapi wa ma'a zauji, dan sertanya bini tadi, zahirun, nampak. Nah, nampak karena nampak, ya, nang ternampak tu adalah bini, ya, karena pindah, anu apa, keluar dari bini tadi. Nah, tahu artinya. Wa ma'a zauji zahirun, nampak di sini. Fa innal amra bil khuruj, karena bahwasanya disuruh dengan keluar kan, nampak lah. Yaqtadi khurujan, itu bahwasanya menyuruh dengan keluar itu menuntut lagi sidin, menuntut lagi akan keluar min ghairi iwadin, nah, min ghairi audin lah, audin, dengan kada bulik itu asalnya lah. Asalnya menyuruh keluar itu kada tentu bulik, kadanya tahu nyuruh keluar benar aja. Jadi nampak ngarannya, bahwasanya itu adalah nampaknya nyata lawan si bini. Jadi karena bahwasanya keluar itu menuntutlah akan keluar. Nah, yaqtadi menuntut khurujan, menuntut keluar, perintah tadi, min ghairi iwadin, dengan kada ada apa, dengan kada audin, hanya kembali, kada ada. Kada menyuruh akan kembali, kada ada, itu disuruh keluar benar aja. Babul istiqrar. Nah.